Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos y bienvenidas en esta oportunidad compartiendo un concierto de sonidos armónicos del bosque. Compartiendo desde la comunidad de Cisari, soy Renzo Pastorelli, terapeuta holístico integral. Espero que lo disfruten y que esta meditación sonora te pueda ayudar a relajarte, a tener un momento de calma, de paz, permitiendo que las frecuencias armónicas de los sonidos te ayuden a calmar tu mente, tus emociones, enfocando tu atención en el presente. Busca un lugar cómodo donde puedas sentarte para podernos acompañar con esta meditación sonora. Comienza respirando suave y profundo. Toma la mayor cantidad de aire posible desde la zona abdominal. Inhala profundo por la nariz, exhala por la boca. Con cada inhalación vas tomando energía. Con cada exhalación vas liberando las tensiones, el cansancio acumulado en la semana. Tomando la mayor cantidad de aire posible desde la zona abdominal. Vas liberando la tensión muscular del cuello, los hombros, la espalda. Con cada inhalación te vas oxigenando. Con cada exhalación vas soltando todas las cosas pendientes que tengas por realizar. Enfocando tu atención solamente en el presente. Estirando tu cuerpo, tus hombros, tu espalda, enfocando tu atención desde el presente con cada respiración.
tomando energía con cada inhalación permite que la vibración del sonido te guíe, te permita estar en un estado de calma.
respiración profunda. Vamos integrando esta experiencia, integrando la vivencia, integrando la energía, integrando la armonía. Inhalamos profundo por la nariz. Lentamente vamos respirando y vamos regresando, conectando nuevamente con nuestras sensaciones externas. Integramos esta experiencia y así lentamente vamos regresando nuevamente hacia el presente, hacia el aquí, hacia el ahora. Ha sido un gusto haberlos podido acompañar en esta oportunidad, compartiendo desde la comunidad de Cisari. Soy Renzo Pastorelli, terapeuta holístico integral. Espero que hayan disfrutado este concierto de sonidos. Nos estamos viendo la próxima semana. Cuídense mucho y mejores deseos para todos ustedes. Hasta pronto.